Ou te faatalofa atu i le paia sauoo o Samoa i ona maliolasi e fia, mai le Matasaua seia paia le lagoto o le Alataua. I le afua mai i lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma lau Masiofo, faapea foi le Sui o le Fono a Sui Tofia ma le Faletua, lau Afioga i le Palemia ma le mamalu o le Kapeneta, le Fono tele i Mulinuu, le Malae o Malo. Faatalofa atu foi i ulu o Ekalesia taitasi, i so o se tovine, so o se fatafaitaulaga o lo o tauasuina le vai o le ola aua Samoa aoao. Ae omaia o le a tatou tapuai atu i le Atua. Ina pepese ia i le Alii o outou o e amiotonu, e ono lava i e ua amio sao ona vivii atu. Ina vivii atu ia i le Alii i le kitara, ia fai pesega ia te ia i le napeli e 10 ona manoa. Ina pepese atu ia ia te ia i le pese fou, ia outou tā malie i le alofa o le Alii. Tatou tatalo mo le Agaga Paia, tatou ifo ma tatalo. Le Atua mamana e, le Atua lava Oe o le alofa e faavavau, le Atua le Tama, le Atua le Alo ma le Atua le Agaga Sa. Ua fai lava Oe ma mea matou te nonofo ai i lea tupulaga ma lea tupulaga. Ua matou i ai i lenei taeao e sii atu le viiga ma le faafetai i lau afio, aua ua alafai mai lou atunuu i lenei aso fou. O se aso faaopoopo mai i aso faitauina o le latou soifua ma le matou ola. Ua matou tatalo i lau afio, faatasi mai lou agaga i lenei sauniga, auina mai lou Agaga Paia e papatisoina i matou, ina ia iu ai lenei sauniga i le viiga o lau afio ma faasilisili ai pea lou suafa. O le matou tatalo e ala i le suafa o Iesu. Amene. O le a tatou pepese atu i le pese 303. 303 le viiga o le Atua. Thank. faitauina o le Afioga Paia a le Atua. Tusi mai le Feagaiga Tuai, Levitiko i lona mataupu e 13, amata upu faitauina mai le fuaiupu 1 e faagata mai le fuaiupu e 8. Levitiko e 13, fuaiupu 1 e faagata mai le fuaiupu e 8. Faafofoga maia i Afioga Paia a le tatou Alii. Ua fetalai mai foi le Alii ia Mose ma Arona, ua faapea mai, Afai ua i se tagata i le pau o lona tino se ma'i fulafula, po o se mea faapaupau, po o se lupe ua i le pau o lona tino, e pei o le ila lepela, ona aumaia lea o ia iā Arona le faitaulaga, po o se tasi o ona atalii faitaulaga, ona matamata atu ai lea o le faitaulaga i le ila i le pau o lona tino. A liua foi fulufulu o i le ila, ua sinasina, ua peiseai ua foi, ua omo ifo i le ila i le pau o lona tino, o le ila lepela lava lea. E matamata atu foi le faitaulaga ia te ia, ma fai atu ua leaga o ia. Afai foi ua sinasina le lupe i le pau o lona tino, ae peiseai ua le omo ifo i le pau ua liua sinasina foi fulufulu, ona puipuia lea o le faitaulaga, le o i ai le ila seia oo i le pofitu. E matamata atu foi le faitaulaga ia te ia i le aso fitu, faauta foi, a iloa atu i le ila ua gata, ua le sosolo foi le ila i le pau, ona toe puipui ai lea e le faitaulaga ia te ia i nisi aso e fitu. E toe vaai atu foi le faitaulaga ia te ia i le isi aso fitu. Faauta foi ua sinasina faanenefu le ila, ua le sosolo foi le ila i le pau, ona taumama ai lea o ia e le faitaulaga. Ua na o le mea faapaupau lava, ona ta ai lea e ia ona ofu, ona mama ai lea o ia. Ae afai ua sosolo tele le mea faapaupau i le pau, ina ua uma ona matamata ia te ia le faitaulaga, e faamamaina ai o ia, ona toe matamata atu ai lea o le faitaulaga ia te ia. A iloa atu e le faitaulaga faauta foi o le sosolo le mea ua paupau i le pau, ona fai atu ai lea o le faitaulaga, ua leaga o ia, o le lepela lava o ia. O le a faagata mai ai i i le tatou faalogologo i le Afioga Paia a le Atua, ma ia ia te Ia pea le viiga nei ma seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Ua maua e le matua i le tusi na faitauina mai le feagaiga tuai, Levitiko i lona mataupu e 13, a o le fuaiupu e 2 ua ou filifilia e fai ai ni mafaufauga o lenei taeao. Ma ou te toe faitauina. Afai ua i se tagata i le pau o lona tino se ma'i fulafula, po o se mea faapaupau, po o se lupe ua i le pau o lona tino e pei o le ila lepela, ona aumaia lea o ia ia Arona le faitaulaga, po o se tasi o ona atalii faitaulaga. O le manatu autu e tusa ai o le faasinoga a le Tusi Faitau Aso a le EFKS, o le ola mama e sosoo ma le amio a tua. O le ola mama e sosoo ma le amio a tua. E silisili ese ma mataese lava le natura paia o le Atua, le Atua lea o Isaraelu. e uiga ese ma mamao ese lava lona natura lelei. I mea uma ua vaaia i le foafoaga, a o ni mea foi e le i foafoaina. O le vaai lena a le tusitala o Levitiko i le Atua o Isaraelu. Ou te taofi o le faamamafa foi lena ma le totogalemu o isi feau pupuu lava na momoli ua fetalai faalima i ai le Atua i le tusi o Levitiko. Fai mai, ia paia outou, aua e paia lava au. A faafaigofie le uiga o le feau a le Atua, ona pei lea ua faapea le Atua, a fia tumau le Isaraelu i se mafutaga fegalegaleai ma ia, a fia faaauau ina nonofo faatasi mo latou Atua, e ao la ina paia i latou. Leaga e le feaiaai le uto ma le maene, e le sosopo foi le vagauta i le vagatai, i le vatapu o le Atua ma le foafoaga, leai e sa. E matua tapu i le Atua se mea e le mama, e latalata ia te Ia. E inosia foi ma faaumatia e le paia o le Atua mea uma e le faamamaina. Ia o le mea faigata tele lea i le matau, aua afai e le sao atu se mea palapala i luma o le Atua, o le fesili ua tulai mai, e faapefea la ona faaagavaa ma faafealofani e le Isaraelu se tagata ua eleelea, a o se foafoaga le mama, ina mafuta ma nonofo faatasi ma le paia silisili ese o le Atua. Lele ua taoto le aveai i le lagi, o le manulauti foi lea ua tulimatai nei e Isaraelu, ia paia i latou, ae o le fesili lava lena, faapefea ona fai? E ui ina faigata lona finagalo ia paia ona tagata, ae malamalama gofie le auala ua ia faasino mai e agavaa ai tagata i lena ola paia. A lea e tautala i ai le matua, fai mai le Atua, a i ai ni faailoilo ua maua i le siama le pela, ave ia Arona le faitaulaga po o se isi o lana fanau faitaulaga. Fetalaiga tuusao lena a le Atua, ave ia Sa Levi, o le latou fatuaiga tausi lea, o le faamama o eleelea ma faasaoloto tagata uma ua ola tautevateva ona o le malosi o le agasala. O le mai le pela ua taua i le matua, o se mai sa leai se fofo i aso ua mavae. O le siama fai mai na te atiatia tino o tagata seia oo ina foliga e le o se tagata. A o le gasegase foi lenei na faatusa i ai le matautia o le agasala. Na te atiatia le agaga o le tagata seia oo lava ina toilalo. Seanoa la Sa Levi ma Ositaulaga na fafano i ai le mana o le Atua. Sa fai ma vaa faaola ia Isaraelu i na ona po. O Sa Levi po o Ositaulaga, o le tofi na luai tuuina ia Arona ma lana fanau. O i latou o sui o le nuu i le va ma le Atua, o le Atua foi i le va ma le nuu. I manaoga ma feau eseese e avatu ma aumai. O le tofi ua vavae ese ai i latou mai le lalolagi le faapaiaina, e galueaiina i ala ua tapena mai e le Atua. Ma e le lualuagia latou i gasu o le olaga faale-tino, e saili e faamafanafana, faamagalo, e faaola tagata, e ulufale atu ma fesagai ma le Atua i le mea e sili ona paia. Leitioa taututu le Atua ia i latou, aua ua ia i latou le ola paia, pei ona faasino mai e Levitiko. Se tala e faapupula o le tusi o Levitiko, o le tusi Tulafono e faapitoa lava mo faitaulaga ma Sa Levi, e limataitaiina ai o latou tiute i aso taitasi ma aso faisoo. Sipela manino ma auiliili e Levitiko feau o gafa, o aulape, o faaalia o lapataiga, o fautuaga, aemaise taui e selesele ai fua i le taunuuga o a latou luluga. Ina ia manino atili le faiva alofilima o faitaulaga ma Sa Levi, sa latou faamamaina ma faapaia le tauponapona o le taulaga eseese uma sa aosia i Isaraelu. Latou e faamama faapaia aua le aua le pisipisia sauniga ma tapuaiga, faamama ma faamagalo le sualua o le malumalu ma le fale fetāfai ma ona meafale ona o agasala a le nuu. Na latou faamanino ma faamama olaga alualua o tagata, aemaise le aso faamama ma faamamao ese ai agasala e ala i le sauniga mo se leleiga, lea e faaee ai sese uma i le manu o le oti ma tulia i le vao. O tu ma aga faalelagi na, na faatino i le mana o le Agaga Paia, lea na afio i faitaulaga i na ona po, na mafai ai ona latou faatuaoi ola ua mama ma ola ua amio faale-Atua. Ioe le Ekalesia pele ma lau faafofogaaga Samoa, o le a sa ta matau i nei ona aso ma le galuega faafaitaulaga e faamama faapaia i tagata o le Malo o le Atua. Na o le Atua na te silafia tulaga moni ua i ai la tatou galuega faaositaulaga. Ae le mafai ona fua mai le galuega nei pe tatou te fai i le galuega i o tatou lava ala, ae tuu i le faasino mai a le Atua. E le mafai pe afai o saili ai manuia faaletino o faitaulaga i oa o le tino. E le mafai foi ona fai so latou saili, e le mafai foi ona saili i ni viiga ona o se poto ua maoae i le Tusi Paia. E le mafai pe afai o tau faamama ma tau faapaia foi le faitaulaga latou. E fia maua e le Atua mai ana Sa Levi le pela ma faamamaina ma faaamioatuaina, a o se uiga toilalo le pisia o le Sa Levi i le le pela. O le le pela o tofi o Sa Levi, na tofia ai e le Atua Lona Alo o Iesu Keriso, le ositaulaga na magalo ma mama, faaolaina ma faapaiaina ai le lalolagi. O e ua salamo ma faatuatua i Lona maliu ma Lona toe tu manumalo i le oti. O Lona toe ola mai ua mautinoa ai le faatoilaloina o le siama le pela. O lo o atiatia o tatou loto ma agaga, ae faatuina ma le manumalo lava tatou i le faavavau. Aua o Ia lava le toetu ma le ola, na Ia afio ae i le lagi, o Lana toe afio mai e tauia ai ositaulaga uma na tuuina i ai Lana galuega latou te atinaeina. Ona o Iesu. Amene. O a tatou talosaga, o o le tatalo faafetai, o le faatoesega ma momoli atu nisi o tatou manao. O le a tatou ifo ma tatalo. Le Atua e lo matou Tama Paia, le Atua o le alofa e faavavau, ua matou sii atu le viiga ma le faafetai i lenei taeao, lou agalelei ma lou alofa ia i matou. Aua ua matou vaaia foi lenei taeao i le oso mai o le la, i au galuega ua uma ona tuumatamaga mea uma. Ua alafai mai lou atunuu i fanuga lelei i lenei aso fou. O se aso foi e faaopoopo mai i aso faitauina o le latou soifua ma le matou ola. Sa latou tofafa ma matou momoe, sa galo ia i matou lau afio, pei matou i ni tagata ua leai se faamoemoe. Ae faafetai i le Atua i lou alofa ua moni ai le fai Salamo o Tavita, “A ou vaai i lou lagi, o le galuega a ou tamatamailima, o le masina atoa ma fetu na e fai. Se a ea le tagata ua e manatu mai ai, ma le atalii o le tagata ua e asiasi mai ai ia te ia? O lenei foi aso fou, e le uma lou alofa ma lou agalelei ia i matou le fanau. Ua matou faafetai i lenei taeao fou, le alafai mai o lou atunuu, mai lava i mauga tetele seia oo atu i se toe tagata. Manuia si o matou atunuu i lou alofa ma lou agalelei. Ua matou faafetai i lau afio, o lo o manuia pea i matou e aunoa ma ni faalavelave. Ua le faalogoina foi le leo o le maliu ma le oti, ae ua na o le leo lava o le fiafia ma le olioli e viia ai lou suafa. Ua matou faafetai Tama i lou agalelei ma lau tausiga ia i matou. O lau faasoa e le uma i lea aso ma lea aso. Ua leai foi se mea ua matou matitiva ai pe matelaina ai le fia aai po o le fia inu. Matou maua pea mea uma i lou agalelei ma lou alofa faasoa mai ia i matou. Ma e ui lava ina matou o ese mai pea i ou luma i aso fai soo ma matou le faia lou finagalo, a o lo o e agalelei ma e faasaoina pea i matou i mea uma. Lea matou te avatu ai le viiga ma le faafetai i lau afio. Matou faafetai i lau afio, o lo o manuia si o matou atunuu atoa, amata mai le Ao o le Malo ma lana Masiofo, le Sui Ao ma lona Faletua, faapea foi le Palemia ma le Kapeneta, le Fono a le atunuu i Mulinuu le Malae o Malo. Matou faafetai i ulu o Ekalesia, totonu o si o matou atunuu i so o se fatafaitaulaga ma so o se tovine o lo o punonou ai ona o le tauasuina o le vai o le ola, aua le aoao o Samoa. Ua matou tatalo i lau afio, faafetai i lau tausiga ia i matou i mea uma. Matou faafetai ona o le Agaga Paia le matou fesoasoani o lo o tautoaluaina pea le matou vaivai i lea aso ma lea aso. Matou faafetai ona o lau talalelei ua matou sapi ai nei na talia e nai o matou tuaa ua taooto mai tuugamau, ae ua uma ona latou tuu le alafua matou te savavali ai. Ua oo mai foi o matou po o lo o matou savavali ai e tusa o ala sa latou saunia mo i matou le fanau. Tumau atu ai pea i lau afio ma viia i latou i mea sa latou fai. Ua matou faafetai i lau Tusi Paia e pei ona matou faalogo ai i lenei taeao, e aoao ai i matou i ala o lau afio. O le suli o matou vae ma le malamalama i o matou ala. Ae sili le matou faafetai ona o le togiola na saunia e lou Alo Pele o Iesu Keriso, O le na maliu i luga o le satauro ona o le togiolaina o i matou le fanau o tagata agasala. Tumau atu ai pea i lau afio lou lava viiga, o nei ma aso uma lava e oo i le faavavau. Ae matou te lagona lava le matou faatauvaa, o le gaogaoii ma le le iloa o se mea. Matou te le o agatonu foi i le silafaga a lau afio. E leai foi se mea ua matou faia e te fia silasila mai i ai. O i matou lava o tagata matou te faia mea uma ma toe viia ai lava le tagata, ae aunoa ma se viiga o lau afio. Tele o matou sese, anoanoai o matou leaga i luma o lau afio. Le Atua e lo matou Tama, ia e alofa ma faamagalo i matou, tagata agasala, tagata le tonu e le faamaoni, aemaise o tofi ua e valaauina ai i matou, e galulue ai mo lou finagalo paia. Matou te lagona le faatumutumulima o le matou galuega, ae matou te tatalo i lau afio, foai mai lou filemu ia i matou, ma ia matou maua le agaga o le tautua i lau afio, e ala i le valaauina o matou tagata faatauvaa. Faamagalo i matou uma i mea ua matou sese ai, aemaise o a matou folafolaga e le taunuu i lau afio. Lea ua matou tatalo le Atua, o le tagata lava ia e agasala. Pei o le tatalo a Tavita i lana agasala i lau afio. Faauta na ou i ai i le manava o lou tina ma le agasala. Lea ua matou tatalo i lau afio e alofa ma faamagalo i matou le fanau o tagata agasala. Matou tatalo i lau afio i lenei taeao, pei lava ona e fetalai, a i ai se mea matou te mananao ai, e matou ole atu e ala i lou suafa paia. Manuia o lo o faumasoloi i le lagi, ia e liligi mai ma faamanuiaina ai i matou taitoatasi. Faamanuia si o matou atunuu pele o Samoa i le faigamalo ua tulai mai e tauaveina le atunuu. I mea lelei ua latou saunia, ia aveaveai ai pea, ma ia pulea pea ma le tonu ma le sao mea uma, e pei ona faavae ai le Malo o Samoa i lau afio. Faamanuia tagata lautele o le atunuu, aemaise foi o le pulega a alii ma faipule i nuu ma afioaga, aua se maopoopoga ma le savaliga ma le agai i luma le manuia o tagata uma. Matou tatalo i lau afio, le matou faigamalaga o lenei tausaga, matou te le mailoa mala ma puapuaga, o faalavelave faalenatura. O matou tatalo, o oe lava o le taitai malaga, e te muamua e te mulimuli, faasaogalemuina le faigamalaga a lou atunuu. Matou tatalo i lau afio i lenei taeao, o ai o alafai mai i faanoanoaga, ona o e sa pele i le mafutaga ua e amia, faamafanafana ma faamaise lou agaga. O ai foi o mamai i totonu o aiga, o totonu o falemai, o ai foi o fia maua lau fesoasoani i le ea, le sami ma le laueleele, pai atu ou aao agalelei Tama. Ua matou tatalo i lau afio i lenei aso, fuafuaga uma ma lavasiga uma o le a feagai ai lou atunuu, i le ulufafo ma le ulufale, faapea ona puipui ou aao agalelei. O le matou tatalo lena, faatasi ai ma le tatalo lilo a le tagata lava ia, ia faia pea i ai lou finagalo ae aua lava o matou loto. Tumau mai o matou luga le alofa silisili ese o lau afio, le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Sa, nei ma seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.